Haluu tamassi, Makeup Academymut tikilluaritsi. Kiisami uteqqiinnaqaanga sivisuumik peqanngereerlunga, ulapiffiup nalaani peqanngereerlunga taavalu immiussatta amerlanersaat ajutoorutigisaqattaaratsigit una assiliivik nutaajoriarmat aamma nalorsaatigeqqaalaarnikuugatsigu. Kiisami iluatsippasipparput neriuppungalu una immiussara ajunngitsumik ingerlassasoq. Pissanganartumik oqaasissaqarama aamma uuma videop naanerani. Aallartiinnariaruttami. Ullumikkut una siullerpaameerlunga misilissavara Morphe x Bretman Rock. Bretman Rocki nalunngikkussiuk YouTuberiuvoq qangalili taanna. Ilumoortumik aatsaat una saqqummersingajaleraap malinnaaffigilernikuuara, ingammik taanna niviarsiaraaraq. Najarinngikkunniuk soraluaraa, ilanngummalli, videotaani ilanngummalli, aatsaat tassani isiginnaarnerusalerpara taanna niviarsiaraaraq inequnartarnermi. Bretmani aamma makeupertarpoq, makeup tutorialseqarpoq taavalu skincare, amiminut qanoq sianigisarnera tamakkukujuit aamma pisarpai. Imatut malinnaaffigingaatsiarnikuunngilara kisianni aalajangersimavunga ullumikkut una highlighter palette misilinniarlugu. Uumalu highlighteri aterivaa Babe in Paradise. Kusanartorujorujussuuvoq. Puua imannak isikkoqarpoq, tunuani taava takuneqarsinnaavoq Bretman Rocki. Aatsaavissuaq ammalerpara ammarnaveersaarnikuullugu assut. Erininaqaarlu iluamik misilittarnissaa. First impressionsiukujuit YouTubekkut isiginnaarnikuuakka, siullermik eqqarsarsimanngikkaluarama una pisiarissallugu. Pisiarigakku aalajangersimavunga first impressionsilu immiunniarlugu. Ammariarutsigu. Ammaraanni una illersuutitaqarpoq asorunnginniassammat. Aana highlighter palette. Ammaraanni imannak isikkoqarpoq, una qanilli silaarallarlara. Qalipaatit assigiinngitsut arfinillit pigivaat. Aamma eqqaamanerpaarpaamik taarnerpaanut atorneqarsinnaavoq. Taannartaalu assut iluarpoq. Tamaavitta amerput assigiinnginnami soorunami. Taava kikkunnulluunniit atorneqarsinnaavoq. Børstimik ilaasoqarpoq. Tassa taannartaalu assut isuma torrageqaara, taava immikkut pisisariaqannginnatta highlighter palette pisiarinerani. Qituttunnguupput ukua nujaasartai. Taavalu oqimaagani una oqilluni kisianni kusanartorujorujussuulluni, uani allaqqavoq Morphe x Bretman. Una highlighter palette saaffiginnariarutsigu. Una Beauty Bayikkut pisiarinikuuara. Taava akia 259,50 missaani akeqarpoq, taava oqaannaraanni 260 kroner missaani akeqarpoq. Soorunalimi aamma Morphekkut pisiarineqarsinnaavoq hjemmesidiatigut. Taava Beauty Bayimi pisigama sapaatip akunnipajaa utaqqivara sukkanaaqaaralu aamma tikisinniarnerat. Makeupikujunnik pisissagaangama tassuuna pisisarpunga tatiginerugakku taama oqaannaraanni. Okay, oqaluppallaassanngilanga, ingerlaqqeriarta una sammilluarlugulu. Siullerpaarpaa atia Baby Girl, Baby Girl. Taajuminaalaarpoq. Qaqungajattuuvoq pinkitaqalaannguarluni takuneqarsinnaassaaq, kusanartorujorujussuuvoq. Ajornanngitsunnguamik tarnuppaa imannak, imatut kulumpaasaqanngilaq, taava atoruminarpasittorujussuuvoq. Uuma qalipaatip aterivaa Vacation, Vacation. Taanna una Iced Champagne qalipaataa. Champagneiusaq. Pingajua Mahomik ateqarpoq. Maho. Kuultiusaavoq una. Mahomik atit. Una sisamaat. Get laid. Get laid. Maanna allattarumaarpakka qanoq allaqqanersut. Una qalipaataata Beauty Bayikkut allaqqasut sumaliinnarpakka, taassumalu Peachy Pink Sheen. Pinkingajak peachy. Tallimaa Chihoo, ruusaasaavoq qalipaataa. Taava Amimmut taarnerulaanut taanna tulluartorujussuussaaq. Kusanarratingaarami. Taavalu tarnukkuminarlutik. Ajornartuunngillat manna smoothiullutik manillutik amimmut tarnurput. Taanna ateqarpoq Shady, Shady, Shady. Highlighter palettes atoriarutsigu, sapinngisamik amerlasuut atorniarsarissavakka tassami. Amerlatinniarsarissavakka tamaasa misilissinnaanngilakka aamma uannut taarpallaassagamik. Taava immaqa marluk pingasulluunniit misilissavakka kiinnannut. Una tiguinnarpara, taavalu una Vacation. Naluara uannut taarpallaangajassanersoq. Highlighteri kusanartorujussuuvoq. Highlighteri ilai poori ersarissittarakkit taavalu kiinnamik imatut smoothiuganik amittuugatik ilai taamaattuusaramik kusanarpallaaratik. Kisianni una ajunngeqaaq. Amigalu imatut, qanoq, amippalaartillugu imatut poorikka ersarissisinngilai. Aappaa assinganik pilaariarlugu. Misilinniarpara una qaamanerpaaq qulaatigut, qaavatigut atorniarlugu. Immaqa una qaamanersaarsaat Baby Girl atoriarukku qaammarsalaannguarlugulu una taalaalaarami ajunngilaq uannut tulluarpoq kisianni qaammarnerutilaarusuppara. Kusanaq. No. Assaapajuk. Una siullerpaatut atugara Vacation kuultiunerulaarami allaninngarniit. Taava una maannakkut atugara Baby Girl, qaamanermut reflektereeraangami, qaammarneq eqqoraangamiuk pinkitaqalaartoq takuneqarsinnaagami. Taava maannakkut malugisinnaavara kuultitaqalaarlunilu pinkitaqalaartoq. Kusanartorujussuuvoq. Immaqa una Get Laid atoriarukku isimalu aallartiffiata nalaanut atorlugu taanna qalipaat. Assaa. Imatulli qaamatiginnginnami isumaqaraluarama taarnerulaassasoq kisianni highlightivataannguarpaa. Qalluma ataanut naluara suna atussanerlugu. Immaqa taanna una Get Laid aamma atuinnarukku qalluma ataatunginnguara. Qanormita issava ingasappallaalissanerluni una qanoruna atili. Chihoo, pinkiusaagami highlighteri. Qanormita issava blush topperitut atorukku, tassa imaappoq singorsaatima qulaanut atorlugu. Ingasappallaalissanerluni. Immaaraararsuaq immaqa misilikkukku annikitsuaraararsuarmik una Morphe Y3 tiguara. Immaqa imaasilaannguaannarlugu. Singorsarfimmalu nalaanut siaruartiterlugu blenderluarlugulu. Aatsaat. Suu, singorsaatima qulaanut atorlugu ajunngitsorujorujorujussuuvoq. Huda Beautyminngaanneersut nalunngikkussigit taakku 3D highlighter palettit. Tassunga eqqaanartorujussuuvoq ataaseq pigigakku qanoq ateqarnersoq eqqaamanngilara, kisianni tassunga eqqaanartorujussuuvoq una aamma atoriarakku Chihoo. Immaaraararsuaq atorpara. Misilinniaannarlugu aamma maanga. Tamaasa atorsinnaanngilakka, kisianni takorloorsinnaakutsoorpakka ukua arlaanni taarnersai atorsinnaanngisakka isinnut atortarumaarlugit. Una highlighter palette qanoq isumaqarfigineriga takusinnaariissavarsi. Nuannareqaaralu assut kusanartorujussuullutillu, blending qillalaartorujussuulluni imatut glittereqarpallaanngilaq. Naa. Mikro glittereqalaannguarpoq. Amimmut tarngunnerani glitteri imaasiallaannaq takuneqarsinnaanngillat. Anastasia Beverly Hillsiminngaanneersoq highlighter palette misilinnikuusara ataaseq. Glitteriusorujussuugami highlightereraangama kiinnanni sumi tamaani glitterit siaruaattaramik taava aamma Taamaattut nuannarivallaannginnakkit kusagivallaarnagillu. Kisianni una assut kusageqaara nuannaarutigeqaaralu assut. Ajortumik oqaasissaqarpallaanngilanga una pillugu. Una pisiarigakku oqareernittut first impressionsikkut isiginnaareernikuuakka taavalu amerlanersaarsaat immaqa tamaavimmik ajorinngitsorujussuugamikku aammalu uanga nammineq takusinnaallugu qanoq kusalartiginersoq. Taamaammat aamma uanga nammineq imatut oqaasissaqarpallaanngilanga ajortumik. Aamma ekstramik pisinikuuvunga highlighter palettimik. Giveawaysimik tunisilerpunga aatsaavissuaq YouTubeli aallartikkakku aatsaavissuaq giveawaysilerpunga, tassa imaappoq makitsissamaarpunga inummut ataatsimut. Pissanganaq aatsaavissuaq giveawaysi misigaara. Pissangassuppassi. Una highlighter palettimut eqqornissaanut makitaanissamut inatsiseqassaaq. Facebookikkut malissavarsinga, Instagramikkut malissavarsinga, YouTubekkut abonnentersimassaasi, subscribersimassaasi, taavalu una video kommentererlusiuk. Una video qanoq igaasiuk imaluunniit illit sooq makitaassavit. Aammalu ilanngutilaarniarisiuk Facebookersi. Makitaaguit taava Facebookikkut ujarsinnaaniassagikkit nassaaralutit Messengerikkullu nalunaarfigalutit makitaasutit. Ullumikkut arfininngorneruvoq, taava aqagumut angumereeriassavara, angumerisimanngikkukkit ikkunneranni sapaatip akunnera taanna giveawaysi ingerlarusaassaaq. Sapaatip akunnera qaangiutereeriarpat toqqaajumaarpunga. Una videoli naammassinialissavara nuanneqaarlu taama immiussilluni. Neriuppunga ajunngitsumik paasinartumillu nassuiaasimassallunga una highlighter paletti pillugu. Neriuppungalu aamma takorusutarsi takutissimassallugu qanoq inneranut una highlighter paletti pillugu. Tullissaanimut takoqqinnissassinnut qilanaalereerlunga ajunngissaasi. Bye! Oqarloqqajaavugut. So, oh my god, qanoq oqassaanga. Aatsaavissuaq giveawaysimi imaattulerpunga. Facebookikkut taavalu Instagramikkut malinneраanga taavalu subscribersimanersoq, kommenterersimanersorlu stokissavassi. Oh, no.